Si, ta asina ku nos a wòrdu konfrontá ku e situashon ku ta tin na Piedra Azul. Echo ta ku Piedra Azul ta voorzien den un nesesidat, ke men nos tin muchanan di basta organisashon ta bishitá Piedra Azul. Den e kuadro aki naturalmente komo gobièrnu bo no por sinta man krusá, anto espesialmente si un apelashon wòrdu hasí pa yudansa, keda sin hasi nada ku esaki. Mi tin ku bisa ku nos a start mesora e ora i pa wak kiko ta e posibilidatnan. Nos a konstatá ku no tabata tin un petishon formal ainda di e organisashon pa loke ta trata un supsidio. Esaki nos a duna di konsehá e ora i pa nan hasi esaki. Esaki a wòrdu hasí entretantu tambe. Pero pa yega na un solushon e ta bai dura un tiki pa yega na un solushon duradero. Pero esei ta nifiká ku e lo por ta tin konsekuensia negativo pa, entre otro, e bestianan. Anto e ora den e kuadro di esaki nos a bini ku un solushon temporal kaminda ku ta take care di e kuminda di e bestianan aki en espera pa nos solushon definitivo. E ora ta spera por ta p'e aki mes solushoná totalidat di e sitio? Bon, ta pa e aña aki mes mester yega na un solushon duradero. E direktorado ta trahando riba esaki, anto mi tin konfiansa ku esaki lo keda kla tambe.